Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Patatenga nthawi itali osatulutsa video. Kutosatulutsa video kwa ine sikusonyeza kunena kuti ndinasiya kulankhula zokhuza dziko langa, no. Komanso ambiri mumabwera kumadzanena kuti Comrade Cliff, mwasiya kulankhula pa boma ilili la DPP pomwe magesi akuzimazima, mafuta mulibe, madzi sakutuluka moyenerera, ndiye mwasiya kulankhula bwanji? Inetu sindimangolankhula kunena kuti chinthucho chandikomera kuti nditani kodi ndilankhule. Ani ndikamalankhula ineyo ndimakhala kunena kuti bomalo likuonesa kuti lalephera, palibe njira ina iliyonse yomwe ingatani kodi ingachite. Pompano tinaona mayi Namathanga awera pamaso pa mtundu pa Malawi kumafotokoza kuti mafuta pamatha wiki ino akhala ali alipo. Nkhani ya magesi akambapo ndithu, kuyenjezeredwa mphamvu kwa magesi. So zinthu ngati zimene zizi ndi zinthu zomwe Malawi amayenera kuti amve ndi kuziwisidwa, and si zinthu zoti zingangopangidwa kanthawi kamodzi. Mutha kuwerenga inuyo ndithu mmezi yakhala DPP mboma, ngakhale ineyo kuti mukathe kunoona kuti 2021 2022 sitinayambe kutsutsa china chilichonse chifukwa timadziwa kuti timapasa nthawi. Ndiye nthawi ija titapasa Malawi Congress Party inapezeka kuti palibebe chinthu china chilichonse chomwe akutani kuti akuchita. Kwawo kunali kunamizira zinthu zambirimbiri, Cyclone Freddy, coronavirus, zambiri. Iwo ainu ache a MCP akusangalala. So it's too early kuti ine ndizikayamba panopa kumakalankhula zofooka za DPP pomwe wina aliyense akuchita kudziwa kuna kuti dziko lathu linatani kodi linaonongekeratu, and likutengera ano anthu awawa a DPP, Blue Alliance, apange fix mavuto amenewa. Ineyo panopa ndimazimva bwino, ndimamva kusangalala mu mtima mwanga chifukwa chokuti tinang'amba pakamwa kwa Amalawi titawuza kufunika kosintha boma la Malawi Congress Party. Amalawi anatimvera, and Amalawi omwewo ali ndi tinawo chiyembekezo kunena kuti zitakhala kuti zinthu sizikuyenda bwino, sikuti tingazanenere mapropaganda ayi. Zakazi zikubwerazi tikapasa nthawi, Blue Alliance iyi yakanika, tizabweranso pano ndikumalankhula zolakwika zachani kuti za Blue Alliance, zomwe analonjeza Amalawi, zomwe akwanirisa ndi zomwe alephera. Tizabwera pompano. Sikuti kapena ndine activist wachipani, no. And pobwera pa ma platform anga ndikumatsutsana ndi boma lomwe lapitali, lomwe linali lozunza anthu, la nkhanza, sikuti ndinali ndi chiganizo chofuna kuzisangalatsa ndekha kuti kapena ame awawa DPP andione, kapena ndimafunapo mpando wina wake, kapena ndimafuna dipo lina lake, ayi. Koma ndimafuna ineyo, ndimafuna kuti dziko la Malawi likhale mmene ndithu a President, a Professor Peter Mutharika, amanenera kuti likafike ngati Singapore. Lifika ngati Singapore bwanji? Ndife amene ainu ake Amalawi amene tingakane chani kodi corruption. Ndife amene Amalawi amene tingagwire ntchito motani kodi molimbika. Ndife amene Amalawi, monga ayambira kale a president kunena kuti sukulu zikhale zaulere, 1 up to 8, from 1 up to 4, amene tingalimbikise ana athu kupita m'masukulu kuti akaphunzire. Akaphunzira amene wawa ndi amene angatipangire chitukuko chani kodi mdziko momuno. Ndifeyo. Sikuti ngati anena kuti Professor Arthur Peter Mutharika afuna dziko lino lizafike ngati Singapore, amanga ma building chene town yonse kapena m'mizi monse, ma building iwo azikamangisa ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ayi. Ndifeyo. Pamene boma likuchita bwino, pamene ndithu likuthana ndi zina ndi zina, mavuto omwe amatipinga ngati ife Amalawi, ndi pamene timapeza mpata kuti titha kumayamba ma project athu. Mwachimene chocho dziko lathu litha kuzafika ngati yani kuti Singapore. Ndinamva a speaker anazalankhula point ina yake kunena kuti amamva chisoni mmene timapangira ifeyo Amalawi. Anaperekapo chitsanzo kunena kuti kuchoka ndithu pa Crossroads kumapita msewu wopita ku Gateway, ngati upita ku MRA, msewu wa Mchinjiwo, amanena tili kuyang'ana ma building side by side, muli ma building ama anthu obwera zomwe zili zomwe sizikupereka chiopsezo. Ine amene ndithu wiki yatha ndinali mu Salimamu, ndinapita ndithu kuona pali phiri lina lake. Ntalifufuza kuti phiri lonselo kuchoka ndithu linachoka mu Salima mpaka nalakaponda mudeza kumuwa uko, akuti ndi la mzungu. Ndikamamvanso mbiri mphepete mwa nyanja amanga kwambiri kumakhala ndithu azungu, mpaka na ifeyo ainu ake Amalawi kumasowa mtendere kuti malo amene wati afikire mphamvu zimene zititapereka kwa anthu otani kodi, kwa anthu obwera. Malawi ndi ameneno akukhala mulendo mu dziko lake lomwe. Malo ochuluka ambiri akugulisidwa kwa anthu obwera. Kodi umwini, umbadwa, nzika ya dziko tikamafika 2060 uzaoneka? Mayiko anzathu akamagulisa ndithu anthu obwera, pamakhala ndithu kusayinirana zaka zomwe angathe kugwirisira ntchito yani kodi malo amene agulidwawo. Cholinga zaka zimene zikazatha, malo amabwerera m'manja mwachani kodi mwaboma, zomwe mwinaso zimatha kuwathandizira anzathu kukhalabe ndi umwini wachani kodi umwini wa dziko. Komano potengera ndi mmene zikukhalira ku Malawi kuno, ndimakhulupirira tipofika 2060, ngakhale ana athu amene tikuwalimbikisa kuti aphunzire school standard 1 up to 8 yaulere, form 1 up to form 4 yaulere, ndikumapita kuma university ukuku, olo azapeze chuma chokhazikika chokuti afuna athe kumanga ma nyumba kapena mashopu, amene malo osazapeza. Nanga tinene kuti anthu obwera aja azakhalanso akugulisa malo kwa Amalawi ainu ake mbadwa? Pamene boma likuyenera litani kodi liwunikirepo zinthu ngati zimenezi. Pakupezeka pali malo ena anthu oti uchita kudziwa kuti ndi anthu obwera, dziko lino silawo. Upeza malo ena ake pangomangidwa ma warehouse okhoka, ma warehouse nkumakhala zaka zaka, malo kuti akanatha kumangidwapo chinthu china chake chomwe chingathe kuonesa kuti dziko lathu lino likupita pasogolo. Koma chifukwa kuti munthu mwenayo amaloyo ni munthu oti akuchita kuziwa kuti kunoko sikwawo, amangomangapo zima warehouse ndikumatha zaka zaka, malo aja osamangidwa yani kodi osamangidwa structure yokuti itha kuoneka chani kodi itha kuoneka bwinobwino. Zinthu ngati zimenezo boma likuyenera kuwunikirapo, zinthu ngati zilizo, kuti kanchitidwe akaka komagulisa kwambiri malo ochuluka kwa anthu onena kuti ndi obwera, Nkhani ya malo tizayipitirizabe chifukwa ndi nkhani yomwe ili ya serious kwambiri. Sizoona kuti malo mwina anthu obwera mdziko muno akatigule malo olo hafu imene ya dziko la Malawi ino, kapena mapita ku three quarter umene aino ake Amalawi kumakhala mwampandi ngati dziko silikuchita bwino. Silikunali nzolakwika kugulitsa malo kwa anthu obwera, nawonso ndi anthu, koma pakuyenera ndithu pakhale ndondomeko zabwino. Andi ndikuthanso kudziwa kuti malo ena timagulitsa ndife amene aino ake nzika, pongofuna kumgulitsa ndithu munthu wobwera uja. Koma ndi udindonso wa boma kumawunikira kuti kodi kugulitsana komwe akugulitsana anthu amalo kungazapereke chithunzithunzi cha mtundu wanji pa zaka zomwe zikutani kodi zikubwerazi. Ndi nkhani ya serious kwambiri yoyenera kuti boma lithe kutani kodi kuyang'anapo. Malo akugudwa kwambiri ndi anthu ongobwera, komwe zikupereka chiopsezo kunena kuti Malawi kusogolono uzangokhala Mmalawi mbadwa dzina lokha, koma opanda mtengo otani kodi ogwira. Muzalephera kuyenda malo ena ache omwe ndi anu omwe, ngakhale mapiri ena oti ndi anu omwe, kapena kusambira nyanja zanu zomwe, chifukwa chonena kuti yazunguliridwa ndi anthu obwera, and anthu amene aja ayamba kupereka ndithu ma measurement yawo otani kodi okhwima. Nkhani ina yomwe yamanga nthenje ndi ya HRDC. Mawu omwe nangotchula HRDC, ena ake panopa ngakhale kukhosi ayamba kwayamba kuda pazifukwa zoti chani. HRDC mbuyomu ndi bungwe lomwe ndithu linayamba bwinobwino, and anthu pa nthawi imene ankalitenga ngati kuti linali ndi zolinga zabwino kwa Amalawi, ngatinso mmene anthu ena akuwatengera ma activists panopa amene amabwera panopa ndi dzina lona kuti amalifunira dziko lawo zachani kodi zabwino. Malawi pokhulupirira Malawi nzache pakumuongolera ali namba 1, koma vuto limakhala ndani kodi anthuwo amene iwo amafuna ndithu kwawo kwalankhula Amalawi ndi kuvala udindo kumanena khala ngati kuti iwo akumenyera ufulu kwa Amalawi. Izi mavuto awa sali ndithu ku ma activists okha, sali ku mabungwe kokha, ngakhalenso kuzipaniko. Amayika chikhulupiriro kwa ndani kodi kwa Amalawi pomakhala ngati kuti iwo amafunira dziko zachani kodi zabwino. Taonapo zipani m'mbuyomu zochuluka zikubwera pamaso pa Amalawi kumalankhula zinthu zabwino zokhazokha, koma zotsatira zake zimakhala zomvetsa chisoni. Chimodzimodzi bungwe la HRDC, Amalawi ankawuza zinthu zabwino, tiye ndichoseni boma la DPP pazifukwa izi izi zitilowese boma ili, boma ili zapanga izi izi, and litabwera boma lichalo linakanika kupanga chinthu china chilichonse. HRDC inasankha kukhala chete, and ndimakumbukira kuti Malawi Congress Party ndi Tonse Alliance itangolowa mboma, azitsogoleri onse amene anali a HRDC anagawidwagawidwa ambiri ndithu, anapita ndithu kayimira ukazembe. Anayambira Timothy Ntambo, Timothy Ntambo anampasa minister. Kunali ndithu Richard Sembereka anapita kunja, Luke Jumjene amene anagawagawa ndithu azitsogoleri onse ambiri anapita m'ma embassy munomu. Kunasala a Gift Trapence ndikupasidwa ndalama za nkhaninkhani, ndikumapasidwanso ti ma contract tina ndi tina mbomamo. Anayigawa, sinalankhule china chilichonse, mavuto analipo. Ndiye ndifuna nena iyi, Brian Banda pa Times ndi Wanda Sisha. Wanda Sisha amalankhula momveka bwino kuti munthu uzikhalako ndi nyazi, nyazi imodzi yokha. Mawu amene achawa ni mawu akulu kwambiri, mawu amene aja ni mawu akulu, chifukwa akamanati munthu azikhala ndi nyazi imodzi lokha, amanena kunena kuti fo munthuyo umakhala ndithu kuti ukuziwa Chomwe iweyo kuti ndikupangachi ndi cholakwika, ndikupangachi anthu alankhula. Potengeranso ndi mmene foti munthu amakupa, anthu amakupanga follow, anthu amakusatira machitidwe ako a zinthu. HRDC anthu amayisatira mulamuliro usewu, sinabwerepo poyera. Zambiri zachitika kuti ndiyambe kulankhula panopa zoyipa zomwe zimayenera kuti ngati HRDC ngati bungwe lilankhulepo mulamuliro wa Lazarus Chakwera wapitawo, wa MCP wapitawo, zinali zochuluka. HRDC sinalankhulepo olo chinthu chimodzi. Lero timasiku kati 4 tangokhala Professor Arthur Peter Mutharika, ndikumamva kuti lero HRDC yalemba chikalata chonena kuti dziko linolo silikuyenda bwino. Mumakatchulapo nkhani ya magesi, mtchulapo nkhani ya madzi. Awanda Msisha analankhula pa Times, ndikubwereza, munthu uzikhala ni nyazi imodzi yokha. Ukangokhala ni nyazi imodzi yokha umakhala munthu, noti chinthu choti anthu achiganizire. Fo anthu amaganiza mosiyanasiyana. And HRDC ndi bungwe la zifwamba. Definitely zikuchita kuonekeratu ndi bungwe la chani kodi, la zifwamba, lomwe limangofuna kupanga zinthu zonena kuti likhutise chani kodi, likhutise mimba yawo. Komanso ndikukhulupirira kuti amalipasa thandizo HRDC ngati ili MCP likana akanakhala anthu anzeru sakanakhalanso ndi ganizo lina kuti HRDC imene inakhalira quiet mulamuliro wawo ndikukayipasa ndalama kuti zikayamba kulankhula panopa. Ndi zinthu zongoonekeratu kunena kuti bungwe limene jalo linakhazikitsidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party. Palibe olo Mmalawi mmodzi amene angamve chokamba HRDC. And HRDC olo itapangisa kuti ligwire zopangisa mademo, mwina apite kuna anyamata azikwanja amene achatulusidwa pa belo acha, poti ndi anthu aupandu. Koma Mmalawi nzika weniweni amene amalikonda dziko lake sangatsatire ma demonstration a HRDC. Awako tiyeni tikavala udindo onena kuti ndife omenyera maufulu a Malawi, tionese mawanga amenewo. Malawi amafuna zinthu zabwino chifukwa cha amatikhulupirira. Tisamakhale ndi maganizo ofuna kuwasocheresa a Malawi, pakungofuna zofuna kungokhutisa chani kuti, kukhutisa mimba zathu. Andeti kuti tipite kumuzi kuti Amalawi akuzunzika mwankhaninkhani, Amalawi akhala akuzunzika mwankhaninkhani. Ifeyo titapasidwa pasidwa timipando tikusangalala nkukhala chete, nkuti ndalama zomwe timapasidwa nkutipanga blind, osamaonanso mavuto ena aliwonse. Lero tachoka mmene muchamo, tayambano kumaona mavuto. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri ndipo zochititsa manyazi. HRDC si bungwe lokuti lizikhala likulankhula panopa. Andi ngati pali malamulo amathesa mabungwe auchitsiru ngati amene wawo, loyambirira likanakhala bungwe la HRDC. Tiyeni tisamasogoze zinthu zofuna kungosangalatsa ife eni mwini. Ngakhalenso panopa pali ma activists ena amene amasapota chipayo chene DPP, amene akusapota panopa Blue Alliance, ndi zolingaso zongofuna kungokhutitsa mimba zawo. Lemolo litakhala kuti boma la Blue Alliance ili kupanga zolakwika, salankhula anthu amene wawo alipo. Koma sitikuyenda choncho. Koma chifukwa kuti ife tikamabwera pano timene tikumenyera chani kodi, tikumenyera ufulu wa Malawi, sitimanena kuti tikumenyera chipani, ufulu wa chipani ayi. Timanena kuti Amalawi ndi Amalawiwo timapezeka kuti tikuwatengera ntchire, tikayika ntchire muja zinthu zolakwika zikuchitika, timasiya Amalawi akuvutika. Ife chifukwa kuti tikupasidwa kena kake nkusankha nkumakhala chete. Yeah, wa activist umenewo sikuyenera kumakhala choncho. Zitsanzo ndi zimene zizi. Fo bungwe la HRDC latha, linatha ni manda amene aja akupita kuchako ndiku